สวัสดีค่ะ Hello everybody. Oh, on Monday night we have each other every Monday night. สวัสดีค่ะทุกคน This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่างหมอฝรั่งสวัสดีค่ะ Sound check. Can you hear me well? Can you see me well? Hello everybody. How have you been? ทุกคนเห็นหน้าชัดไหมคะ Is it too dark? Is it too bright? Is it too loud? Am I too dark? Yeah, it's okay, right? สวัสดีทุกคนเลยนะคะ Hello, good evening. On Monday night, we see each other every Monday, if you remember this, yeah. So before we go on for today, yeah, let's do the intro. เราต้องมี intro ทุกๆอาทิตย์นะคะ So for all English chit-chat, you and me, we are going to temporarily forget all the grammar rules and all the fear of making mistakes and just trying to use English พักหนึ่งสัก1 ชั่วโมงต่อ1 อาทิตย์ที่เราจะใช้ภาษาอังกฤษอย่างไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัว yeah? Because I myself always make some mistakes in English always, yeah. So English chit-chat is for me to number 1 is for myself for me to get over my fear of making mistakes, and number 2 is hopefully it could help you get over your fear of making mistakes and just use the language more confidently. Sounds good? Okay. How are you guys? Everything is good? I'm waiting for you. Kun JJ Park said, I'm waiting for you. I like to see her comments because I can see Park Bogom face. Sadika, Sarah is here. Hello from Manila. Hi, hello from Thailand. Hello. Kun Nutjari said everything's perfect. Amazing. Pikung said hi. I miss you. Pikung, I miss you too. How have you been? ทำไมต้องเสียงสูง Hello. Love your microphone. It's very clear sound. First of all, I didn't hire this person to say this, but thank you for pointing it out. So thank you so much. First of all, before we go on for today, ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันในวันนี้นะคะ allow me to thank our kind supporters. First we have, as you can see, I can do this live via camera due to this magical thing called capture card นะคะในการไลฟ์สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการไลฟ์สดนะคะหรือไลฟ์สอนนั่นเองนะคะต้องขอบคุณ supporter ผู้ใจดีของเรานะคะ Advanced Photo System นะคะไมค์ดีๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นไมค์fine นะคะfine นะคะเป็นไมค์ที่จิ๋วแต่แจ๋วมากๆจริงๆค่ะเสียงเพราะเสียงพริ้งเสียงแบบแม้ว่าปกติแล้วคณะจะเสียงเหมือนกิ้งก่าออกลูกก็ตามแต่ว่าไมค์นี้ก็สามารถทำให้เราเสียงดูดีขึ้นได้นะคะ and so this camera ปกติแล้วเราไม่สามารถต่อกล้องเข้ากับคอมได้เลยใช่ไหมคะต้องใช้ capture card นะคะซึ่งcapture card ที่คณะใช้ก็เป็นของ Advanced Photo System นะคะกราบขอบพระคุณอย่างมากมายนะคะขาตั้งกล้องก็เช่นกันของ Advanced Photo System เข้าไปดูได้นะคะ advancedphotosystem.com ใช่ไหมน่าจะใช่นะคะแล้วก็สำหรับอินเทอร์เน็ตในวันนี้นะคะเราใช้อินเทอร์เน็ตaccess point ของ Rakkas นะคะเห็นน้องหมาไหม So thank you so much Rakkas for supporting ฝรั่งอ่างม้อนะคะ Rakkas ก็มาติดตั้งaccess point นะคะทำให้อินเทอร์เน็ตแบบพุ่งกระจายมากเลยทีเดียว So thank you very much Advanced Photo System and Rakkas นะคะอัญชลีวันทาอภิวา Okay, let's get to business today คุณนัทดนัยบอกว่าใช่ไหมคะนัทดนัยบอกว่า
I've been waiting for you. Well. Okay. Okay. All right. Now, can you see is my captions right? Do I have the captions right? Today we have a very interesting topic, ladies and gentlemen. I think I talked about this before, but it's a little bit subtle. So today let's talk more about it. Yeah. So each episode of English Chitchat, if you have been here long enough, we usually come up with a topic I find interesting for us to talk about, and that has a lot to do with learning techniques ใช่ไหมคะ and today as well ladies and gentlemen วันนี้ก็เหมือนกันค่ะเราเอา learning techniques มาฝากไม่ใช่ learning techniques สิเป็นการเข้าใจการทำงานของสมอง understanding the brain in order to learn more effectively thinking of the word okay now ladies and gentlemen today as you can see from the title we are talking about forgetting curve forgetting curve have you we are going to learn today we are going to learn about how the brain forgets how the brain forgets แปลว่าอะไรคะสมองของเรานั้นลืมไปยังไงลืมฉันลืมไปก่อน once we understand how the brain forgets then we can start learning in such a way that we don't forget งงไหมwe can learn in such a way that our brain will never forget or harder to forget ทำยังไงเราจะเรียนยังไงเราลืมยังไงเราลืมนานแค่ไหนเราจำได้นานแค่ไหนแล้วเราเมื่อไหร่แล้วที่จะลืมแบบไหนที่เราจะลืม so that we can learn in such a way that we never forget sounds good okay now first of all okay let's do a sound check first before we go on ใช่นะเบลอวันนี้no let's do a sound check first are you ready to go on for the topic today if you're ready type sounds good if you're ready type sounds good เราต้องเปลี่ยนจากคำว่า yes เป็นอย่างอื่นบ้างเราจะได้มีคำศัพท์ติดไปบ้างนะคะ sounds good if you're ready to listen and learn about how the brain forgets type sounds good Another alternative, very good alternative to saying yes. Sometimes we say yes, okay, good, all right, ใช่ไหมคะ but there are many other alternatives to saying that as well. So type sounds good. If you're ready and you're interested in going, type sounds good. Okay, all right. Now that we're gonna go on, are you familiar with this graph? Curve graph. Please think of it as a graph. Yeah. Ta-da! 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 Are you familiar with this? Have you seen this before? Yes or no? Please type your answer. Have you seen this before? Are you familiar with this kind of curve, this kind of graph? Yes or no? Please type your answer. Yes or no. Yeah. Are you familiar with something like this? So first thing first, let's learn about how brain forgets. Yeah. So this is not invented by me. This graph is a graph, a forgetting curve. Yeah. It's called forgetting curve, introduced by Herman Ebbinghaus, I think in 1885. Yeah. So let's read this together. Yes. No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 . Okay. Sounds good. All right. Very engaging class. I love it. Okay, เดี๋ยวนะขอ share screen แป๊บนึงนะฮะ All right, let me share the screen. Okay. Can you see the screen? Yeah? Okay. So this is an article from the website called Learn Upon, yeah? Learn Upon. This website right here. Learn Upon. So they wrote Olivia McGarry is the writer. She talks about 5 ways to challenge the forgetting curve. We know now that forgetting curve is probably about us forgetting ใช่ไหมคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลืมของเราเนี่ยแหละนะคะทำยังไงให้เราเรียนอะไรไปแล้วเราไม่ลืมนะคะ So first of all let's talk about what is the Ebbinghaus
Ebbinghaus, I'm sorry, Ebbinghaus maybe, forgetting curve, yeah? So, forgetting curve is a mathematical formula by Hermann Ebbinghaus. Sorry, I didn't do my homework. Originated in 1885. The curve demonstrates the rate at which the information is forgotten over time if we don't attempt to retain it. Okay, let's talk about this a little bit. So the forgetting curve, this one, yeah, it talks about, Ebbinghaus talks about how our brain forgets. If nothing go on, then our brain forgets, Learner will rapidly lose their memory of learned knowledge in a matter of days or weeks unless the information is consciously reviewed. Some studies suggest that human forgets approximately 50% of new information within an hour of learning it. That goes up to an average of 70% within 24 hours. Okay, let's see what it means, okay? If we don't do anything, if we learn something, for example, we get to know something, we sit in the class. For example, I'm a teacher, you're listening, you're a student, and if we don't do anything at all, you learn go after class, after class. If we don't do anything, eventually this is the things you remember. Oh, okay, กำลังเรียนอยู่เลยจำได้ 100%. And as the time passed by, it going down to almost zero. So usually, it would be about like, they say the most common number is within 24 hours. For example, today, สมมติว่าเราเรียนอะไรไปวันนี้วันพรุ่งนี้24ชั่วโมงหลังจากนี้เรามักจะลืมประมาณเกือบ 70% ของสิ่งที่เราเรียนไปก็คือเหลืออยู่แค่ 30% So we are left with only 30% of information อุตส่าห์นั่งเรียนตั้งนาน I was sitting for hours for years and that is why we always forget what we learn so so even though you take 10 courses 20 courses you sit down and pay attention even though you paid attention ต่อให้ตั้งใจเรียนด้วยนะณขณะนี้นะ right now you're understanding you're like okay very good after 24 hours after 1 hour after 24 hours you forget most things so where was I okay so what we try to do is how do we the rate in which okay let's take a look at this okay now but it depends this is the forgetting curve so as you can see usually in the first hour this is 1 day then we forget and then it goes down very fast it goes down very fast at first and it's going to be a very steep curve ส่วนใหญ่มันจะลงแบบอย่างรวดเร็วเลยค่ะ forgetting curve เนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเราไม่เกิดการทวนอะไรขึ้นภายใน4-5 วันแรกที่เราเรียน 2-3 วันแรกหรือวันแรกที่เราเรียนมันจะหายไปอย่างรวดเร็วนะคะอย่างรวดเร็ว but however the rate at which the person forgets depends on several factors including memory strength how meaningful the material is and physiological factor ขึ้นอยู่จะลืมเร็วลืมช้าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยแต่ละคนไม่เท่ากันด้วยแต่ละ piece of information ก็ไม่เท่ากันนะคะ depending on the memory strength บางคนจำได้ดีบางคนจำได้น้อยบางคนจำได้มากเนี่ยความแข็งแรงของความจำของเรา or how meaningful the material is for example this is a life-death situation of course you are going to remember it or it's very emotional information that this is when I receive this award or something like that when I graduate blah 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 when the country is changing something it depends on how meaningful it is how important it is to you and physiological factors like stress anxiety
the emotional. Yeah. The good news, they said, the good news is that there are a number of methods you can use in your courses to help your learners challenge the forgetting curve. Yeah. Okay. Now, so which means that, okay, we're gonna see it. เขาบอกว่าแปลเป็นภาษาไทยให้เป็น 10% นะคะเขาบอกว่าในวันแรกเนี่ย24ชั่วโมงแรกมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะลืมข้อมูลที่เพิ่งเรียนไปได้แบบหลงพรวดได้แบบเกือบ 70% เลยทีเดียวเชียวนะคะเพราะฉะนั้น but there are many things that could help you, many methods, many ways that we can do in order to try to not forget things or forget less than usual. What are they? They have 5 tips from the article we just saw. I'm going to put down the link of the article, down in the comments below, so you can check it out if you want to read it. But I'm going to introduce 3 out of 5 today. So let's take a look. The first thing is called space learning. Hey, are you familiar? Have you heard of space learning before? You should, because we talked about it here so many times. Okay, if you want to learn more about it, actually we had a video about it, but space learning, quote unquote, is a learning methodology where learners are presented with materials they have to learn in a timed session with a short break provided after they have completed. Space learning strengthens the memory retention because learner studies the information and periodically returns to review it in order to retain the knowledge. So space learning, ladies and gentlemen, is something like this. Can I? Okay, for example, if you learn something, if you learn something and for example, one day you come back, you are supposed to forget it, but then you come back after one day, you come back to it, then you're gonna remember, let's say 100 again. So it goes down and then it comes up again, right? Because you review it, you look at it again, you checked it again, you study it again. And then after you check it or you read it for the second time, you are going to remember longer. So you leave a space and then you come back to learn it again. So space learning is basically you learn it once.เราเรียนอะไรบางอย่างตอนนี้ you learn it once and then you leave it for a while. ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง and then you come back again, second time. You come back to read it again, study it again, review it again. วันนั้นเรียนอะไรไปแล้วนะจำไม่ได้นั่นมันคืออะไรนะonce again, it's the second time. And you leave a little bit longer. You leave it a little bit longer. For example, first time you leave 1 day. Second time you leave 3 days. 3 days. ไม่แตะเลยนะไม่ต้องเรียนเลยนะ 3 days. And then you come back to it again after 3 days. Read it again. Oh, I remember 5 things out of 10 แล้ว Oh, okay, there are 5 things. ที่เหลือมันคืออย่างนี้ And then you leave it for even longer. 1 week. Something like that. And then you come back at it again. So the memory, it stays in your head longer and longer and longer until it goes into your long-term memory. So this is space learning. I know that what I talk is it doesn't make all that much sense. So I recommend if you want to learn more about it and you want to go to what it's like, I recommend this video from ฝรั่งอังหมอ very good channel, so this is a video from YouTube, from ฝรั่งอังหมอ so you can visit it, or I think it's available on Facebook as well, it's called Space Repetition Technique จำศัพท์ไม่มีลืมนะคะ we go deep down into this technique so you can take a look at it. I think I provide much more detail in this video, this live, okay? All right. Now, so method number one for you to not forget something is to use space learning. เรียนอะไรบางอย่างอ่านอะไรบางอย่างท่องอะไรบางอย่างแล้วก็เว้นช่วงเสร็จแล้วก็ท่องอะไรบางอย่างท่องอีกรอบนึงแล้วก็เว้นช่วงต้องมีช่วงเว้นด้วยนะแล้วก็เว้นช่วงแล้วก็เว้นให้ยาวเว้นยาวขึ้นเว้นยาวขึ้นแต่ต้องกลับมาทวนเรื่อยๆเรื่อยๆ Okay,
sounds good now number one number one คืออะไรพิมพ์คำตอบเข้ามาทวนคำตอบกันหน่อยเร็ว what is number one คือ space learning นะคะ space ให้ช่องว่าง learning การเรียนรู้มีการเรียนรู้ให้ช่องเรียนแล้วก็พักสักพักหนึ่งอย่าเรียนทีเดียว30บทเรียนพักแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาทบทวนแล้วก็พักแป๊บหนึ่งพักยาวขึ้นแล้วก็พักแป๊บหนึ่งยาวขึ้นแต่มีช่วงเบรกให้เรากลับมา recall บ่อยๆโอเค number one space learning พิมพ์คำตอบเข้ามาไม่ใช่พิมพ์คำตอบพิมพ์ทบทวนเข้ามากันค่ะการที่เราได้ลงมือทำอะไรเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราจำได้ดีขึ้นด้วยนะคะเอ้ยทำไมไม่เป็น English Chitchat แล้วเนี่ยโอเค now number two is to make it accessible access คือการเข้าถึงค่ะ accessible means you can access it ก็คือเข้าถึงได้ yeah so for making the accessible the information you learn you should be able to get it again and again and again. You should be able to have it in your hands, in your pocket, in your drawer, in your room, and check it whenever you can. Okay? You should be able to, when you think about it, you can like, oh, มันคืออะไรนะวันนั้นเรียนอะไรไปแล้วนะ Okay? So it must be accessible for you, for the students, for the students.So it should be available at hand. That is why at ฝรั่งอังมอ ladies and gentlemen คุณสมัครเรียนกับเราแค่ครั้งเดียวคุณสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีพกลับมาทบทวนเมื่อไหร่ก็ได้ ขายเก่งเหลือเกิน But what I meant to say is that if you want to be able to learn something in a way that you never forget, you want to have it somewhere that you can always come back to it. เราจะต้องให้มันอยู่ในที่ที่เราสามารถเข้าถึงมันได้ง่ายๆเมื่อไหร่ที่เราคิดถึงเราเคยเรียนอันนี้มันเรื่องอะไรแล้วนะอย่าให้มันไปเก็บอยู่ในที่ที่เราไม่สามารถกลับมาทบทวนมันได้นะคะ I'm the kind of student that takes down every single note when my teacher said something my notes is going to be like full page like I write everywhere so I want to make sure that I have every information I need in order to study and remember something. Yeah. So even when I was studying in the States, my notes is very detailed that I even sell my notes. ตอนอยู่อเมริกานี่คือแบบเขียนโน้ตเป็นอาชีพอะแล้วก็ขายโน้ตตัวเอง เป็นรายได้ที่ดีมากเลยนะ Anyway, off topic.So you should have it available in a way that you can access it anytime you want to check, to clarify, to remind yourself about something. It could be in your cell phone. It could be in your like notebook, like small notebook that you can always take to. ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจดคำศัพท์ถ้าสมมุติว่าเราจดในสมุดที่มันไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวมันจะอยู่ในกระดาษอะไรบางอย่างที่มันอยู่ไปแตะที่ไหนก็ไม่รู้ที่เราไม่สามารถกลับมาให้ดูหนังเรื่องนี้แล้วจดคำศัพท์แล้วเอาไปไว้ไหนแล้วนะไม่มีประโยชน์ it doesn't help much so you want to have the information the things that you are learning accessible at all time sounds good ข้อที่2คืออะไรพิมพ์คำตอบเข้ามาค่ะ what's number two make it accessible นะคะเข้าถึงได้โอเคmake it accessible พิมพ์มาจ้าเป็นการทบทวนนะคะ okay now number 3 is keep it engaging engage แปลว่าอะไรนอกจากจะแปลว่า engagement ring engagement ring แล้วมันนิ้วไหนวะ engagement ring เขาใส่ไหนกันนิ้วนางนิ้วนางโอเคนิ้วนางengagement คือแปลว่าการมั่นใช่ไหมคะ engagement นอกจากนี้ก็จะแปลว่าการมีส่วนร่วมกันสนุกอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนร่วมนะคะ keep it engaging so for teachers like me our job is to make it easier for you to digest ย่อย and apply things you learn in your life this is my job is to make it easier for you to learn and digest something like อร่อยดีนะโอเคสนุกดีนะเพลินthat's my job if for you for your self learning if you want to
to have stuffs in here. If you want to make stuffs stay in your head, you want to make your learning fun. Yeah, you want to make your learning fun. Quote unquote, learner concentration naturally wanes if they're reading mountains of text, reducing knowledge retention. If you have to read like a long paragraph สมมุตินะแบบทุกคนเอาไปอ่านหนังสือมาทั้งเล่มเลยนี่ you don't want to concentrate, you don't want to read it. Sometimes you might, but most of the time you're like, oh, so many texts, no, right? So instead, mix things up and keep your learner's interest by diversifying the content you're using with videos, images, and webinars. So what the article is suggesting is that we should have like a little bit of entertainment, engaging visual aids. Yeah. For example, that's why we learn better through movies. We learn better through music. We learn better through YouTube videos, TikTok videos than like just reading the text. Doesn't mean that the textbook are not good. It's just that this way you're more engaging. And when you're more engaging, you're willing to keep go on. Yeah. You want to keep going on. โอ้ YouTube เนี่ยเลื่อนได้ทั้งวัน Instagram เนี่ยเลื่อนแล้วเลื่อนอีก TikTok เนี่ยโอ้ยติด right? So you want to make that engaging for you, yeah? Even better, for example, something like a game, yeah? Gamification, exercises, activities, something that you can take an action in it, be a part of that learning, to be active learner. อาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งเรียนไปนะ active learner เนาะAll of these help you to remember it better and retaining it much more easily. Okay? ถ้าเรามีส่วนร่วมกับมันมากแค่ไหนเราเป็นคนทำเราเป็นคนแบบเราได้ใช้โสตประสาทของเรามากแค่ไหนเรา concentrate เราสนใจมันมากแค่ไหนเราก็จะจำมันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ And that's why at ฝรั่งอังโม we have a lot of engaging courses and lessons. Anyway, you can check out the rest of the article. It's called Forgetting Curve, 5 ways, Forgetting Curve, 5 ways to challenge the forgetting curves นะคะอีก2ข้อยังมีอยู่นะคะสามารถไปอ่านกันได้นะคะ for those who are interested in this article. Very interesting one. Yeah, very interesting one. Now, discussion time for you to speak out, not speak out, but type out.Discussion time. What part or which aspect of English is the hardest for you to remember? What in English is the hardest for you to remember? And how do you try not to forget? When you learn it, how do you usually try not to forget something? Let's share. For me, when I think everything is hard to remember for me in English.Everything, literally. I think the grammar part is quite difficult, but not as much. I think the sounds also quite difficult, like knowing that because this letter doesn't always make the sounds, right? To, T-O, to, D-O, do, G-O, go เฉยเลยแล้วทำไมไม่กลัว So English doesn't always make sense, especially in terms of pronunciation. So I think for pronunciation, recognizing the sounds is quite difficult as well. But I think for me, in order to remember how to pronounce these things, I use the imitation technique. Yeah, I try to imitate the sounds and familiarize myself with that sound so that I find it easier for me to speak fluently. Otherwise, I will be thinking, อันนี้ตัว O ออกเสียงยังไงได้บ้างนะO ออกเสียงได้แบบที่1แบบที่2ทำนั่งจำกฎอยู่ตอนเวลาที่เราจะพูดจริงๆเราก็ต้องมานั่งเรียนกฎกฎ1 2 3อะไรอย่างสมมุติไม่ได้พูดสักทีนะคะ Okay, let's take a look at your comments. ลืมให้พิมพ์ข้อ3 keep it engaging.Okay, คุณทันชนกบอก grammar. Oh, yes. Yeah, the rules, right? The rules. This one is with ES, this one is with S.
this one is a plural, this one is singular, this one uses sense. I know. So again, I use me with my dumb brain never remember the rules. So what I do best is to imitate it. When I imitate it, I remember the patterns. Yeah. If you recognize the patterns, it's much easier for you to use the language. Okay. พี่กุ้งบอกว่า tense. Five. Me too. I still messed it up even until now. Even though I'm supposed to use I know I'm supposed to use past tense, I use present tense. But I still feel like even though we messed with it along the way, we make mistakes along the way, most of the time, to be honest, most of the time people understand you regardless of that. Of course the accuracy might not be 100% correct, but I think if we can communicate, then why not, right? Then a lot more times we kind of like holding ourselves back to get the 90% right because we are so afraid that we are going to get the 10% wrong. คมอ่ะ Okay คุณโสภิตนะคะบอกว่า collocation is the hardest. I know, right? Me too. Again, collocation is a great pattern recognition lessons. If you think of it not as something to memorize, if you think of it as some patterns to help you use the language better, it will be helpful to you. Yeah, it will be helpful to you. Kissy said the grammar is so hard for me. I know. I've been there. I'm still there, but I know. To think about grammar, one tip for me when I usually teach my students this. If you think of grammar as a law, yeah, because grammar is the rules of language, right? If you think of grammar as, for example, do you know that if you run the red lights, ฝ่าไฟแดง do you know that if you run the red lights, it's wrong? Yeah, we kind of know. Do you have to know the law, like bar article this ด้วยย่อหน้านี้ตามกฎหมายมาตราที่นี้กล่าวไว้ว่าผู้ใดต้องฟื้นต้องปรับเท่านี้จำคุกนานเท่านี้อะไรเงี้ยเราต้องรู้ไหมเราต้องเป็นทหาร Do you have to be a lawyer? Do we have to be a attorney อัยการ You have to be a judge เราต้องเป็นผู้พิพากษาไหมเพื่อให้เรารู้ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ถ้าขับรถไปชนชาวบ้านไม่ได้เดินเข้าไปดุงเข้าบ้านชาวบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย So if you think about grammar as knowing a sense of what we use, what people use and what people don't use, then it will be a helper to you rather than an obstacle for you, right? We are taught in school to memorize things rather than making use of things. Grammar is supposed to be our friend. Yeah, it's supposed to be a helper for us. But most of the time it becomes obstacle because we are forced to memorize things rather than learning to use things. Yeah. So ทำไมมาคมเฉยเลย Yeah. So I think what should be very helpful is to think of grammar as knowing the senses of things, knowing that okay, this is how usually people use it, and recognize the patterns rather than trying to separating the rules number 1, 2, 3. ถ้าเราเลือกจำเป็นแบบกฎข้อ1ข้อ2ข้อ3สิ่งนี้เวลาที่เราจะ process ก่อนที่เราจะพูดออกไปยังไงเราก็คิดไม่ทันอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นให้จับเป็น pattern มาเลยจับสมมุติว่าเวลาเราไปฟังจากหนังจากเพลงอะไรเงี้ยให้เราจับมาทั้งประโยคทั้งวลีเลยแล้วยกมาใช้เปลี่ยนคำนิดๆหน่อยๆเปลี่ยน subject เปลี่ยน object อะไรนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอาไปใช้เลยเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าเราพยายามที่จะมา100คำเองอะI am I was I will I กูเทนไหนดีวะอะไรเงี้ยมันไม่ทันเนาะ sounds good อ่านไม่ทันคุณสุริรักษ์นะคะบอกว่า keep speaking and talking with my friends that is amazing to not remember to not forget things, right? Grammar and pronunciation, I know, right? Idioms, okay. The good things about idioms is that you get to know the culture. Once you learn the idioms from context, yeah, from movies, from video clips, from stories, you remember it better. If you want to remember collocations,
idioms or phrases that people use, you have to also understand the culture. When do people use it? Why do people use it? In what situation they use it? How are they feeling? It will help you provide a context, a story. เหมือนสิ่งของมีแพคเกจจิ้งอะค่ะพอมันมีแพคเกจจิ้งปุ๊บเราจะสามารถที่จะจำมันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ Keep it engaging. Okay. I could pronunciation properly. You could not, right? You could not pronounce properly between dog and duck. The words with K is usually the sounds is usually shorter. The words that end with G usually the sounds is longer. Dog, and duck. I hope it helps. Am I right? I don't even know. Okay, this is what I think it is. My is funny part. Easy word like towel. I keep forgetting how to pronounce it. Me too. We make these kinds of mistakes all the way, and it should be something fun. It should be something fun. I think I forget like so many things, but I couldn't think of one example. But there are many like simple words that I should know how to pronounce. I didn't know how to pronounce. I met my friends the other day, and we were talking, and I used like wrong grammar all the way. Like, oh, เหมือนคนไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อน. Sometimes when we didn't use it that very often, we forget. It's normal, yeah. The most important thing is not to blame yourself, and have fun with it. Copy, repeat, speaking louder. It's important. Writing, I always make to remember. Oh, okay. Copy it, repeat it, speak it out. Yeah, speak it out loud. Okay, that's great. All right. คุณสุภัสสาบอกว่า passive voice is the hardest for me since it's quite different from Thai in comparison. Yes, and we fell in traps every single time we try to translate. And it's not your fault, yeah? It's not anybody's fault that we translate from English to Thai. It's just the easiest our brain shortcut to, matching things. But we have to try to trick our brains to not be translating things always. Otherwise, we are going to get used to the process of, always comparing and translating back and forth. So what we want to try to do is from the scratch. นะคะตั้งแต่เริ่มเลย from the very beginning, we try to understand the language from the context, from how people use it, rather than translating. ถ้า beginner เลยจริงๆอาจจะแปลได้แต่พอสักพักหนึ่งส่วนใหญ่ pre-intermediate ขึ้นไปนะจะอยากให้เข้าใจภาษาจาก meaning จาก definition แล้วก็จาก context มากกว่าการแปลเพราะว่าไม่งั้นเหมือนสมองเรามันชินกับการแบบเทียบแล้วก็วาดรูปเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะต้องมาวาดรูปด้วยตัวเองโดยไม่มีแบบเทียบมันจะยากขึ้นนะคะ so yeah all the bestคุณสุรทินใช่ไหมคะบอกว่า to pronounce words with R and L my brain sometimes is confusing yeah then my mouth is out of control the ways I practice are exercising my mouth and listening more most definitely in pronunciation we teach this in pronunciation พูดเหมือนได้ออกเสียงเป๊ะเวอร์ we teach this that pronunciation to be able to pronounce perfectly or more accurately you want to develop something that's called muscle memory. Yeah, muscle memory is not just pronunciation, but every kind of thing. For sports, for driving, for anything that your muscles, your body remembers how to do it automatically. I don't have to try to right now because it's automatic now, right? So what we want to do is to keep surrounding ourselves with that sounds and try to imitate so that our mouth and tongue and everything get used to that sound because we are never used to that sounds we speak with รอเรือลอลิงฝรั่งพูดรอเรือลอลิงโคตรยากเลยอ่ะคุณผู้ชมหรือแบบ other sounds in Thai วรรณยุกต์อย่างเงี้ยฝรั่งก็ไม่รู้
คุณโอเคไหมสวยกับสวยเหมือนกันเลย right so they don't have that in their language so if they want to perfect that again they must develop the muscle memory to it yeah or so for us there's no th sound there's no v sound there's no r and l sound in our language so we must give us some time to develop the muscle memory in such a way that our mouth knows exactly how to make the shape of it in order to pronounce these words give it some time yeah give it some time okay alright thank you so much เดี๋ยวนี้เริ่มฟังออกเยอะแล้วครับดีใจมากเหมือนน้ำพูดภาษาไทยเยอะขึ้นนะ interesting questions which English accent is most difficult for teachers to listen to for me right now I think for me right now is probably Australian now but it depends on the person as well it depends on when I speak with some people some Japanese I do understand them completely some Japanese are a little bit difficult Chinese as well a little bit difficult but most of the time I find it okay but Australian because they have very specific set of sounds like day like good day ไหมต้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย that I don't know how they pronounce it that's why maybe yeah but yeah okay all right we had a great talk today I love this I love the talk session next week I think next week I'm going to be here for Q&A so if you have any questions please stay tuned for Monday night at 9 p.m. We're gonna have a Q&A session every single month once a month and ladies and gentlemen I feel like what we try to emphasize it again and again here there are many techniques to remember something there are adding personal connection space learning image memory mnemonics there's so many things to try to remember but you have to find what works for you you have to find the technique that works for you I cannot say this technique is the best in the world because different people have different learning style different learning pace as well and different things they like different interests yeah but personalize the methods for yourself yeah that I'm really into this thing the educational psychology thingy so obviously I add this kind of thing like space learning forgetting curve everything we talked about today in the courses that I teach คือทุกคนที่ติดตามฝรั่งมอมาก็จะรู้ว่านะอินเรื่องนี้มากๆในเรื่องของกับhow to learn เนาะวิธีการเรียนรู้ก็พยายามให้ทุกคอร์สของเราเนี่ยเน้นใส่ในเรื่องของวิธีการเรียนนะคะแล้วก็เพราะว่า at the end of the day how good the course is like โอ้ยเวอร์วังอลังการคอร์สนี้ดีมากเลยค่ะข้อมูลแน่นนู่นนี่นั่นหมดเลยว้าวสุดยอดไปเลยแต่ว่าเรียนไปแล้วจำไม่ได้ใช้ไม่เป็นไม่มีประโยชน์เลยอุตส่าห์นั่งเรียนตั้งนานโอ้โหทางตาเรียน10 ชั่วโมงจำอะไรไม่ได้เลยไม่มีประโยชน์เลยค่ะ there's no use เนาะมันก็อุตส่าห์นั่งเรียนไปเพราะฉะนั้นเราอยากที่จะใส่ในเรื่องของแบบนี้ให้เรา aware ว่าเฮ้ยวิธีการเรียนของเราอ่ะกับทัศนคติที่เรามี mindset ของเราวิธีการเรียนของเราความสม่ำเสมอในการเรียนของเราวิธีในการปรับให้มันเหมาะกับเราอ่ะมันมีผลกับการเรียนทั้งหมดเลยมีผลมากๆพอๆกับสิ่งที่เราพยายามจะเอาเข้าหัวเลยเนาะเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพยายามนั่งแล้วก็เรียนไปมันก็จะหายไปนะคะ anyway speaking about the course yeahณจุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าโอ้โหโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณพิเศษเช่นคุณเลยค่ะ2 เท้าล้วง2มือล้วงกระเป๋า2 เท้าก้าวเข้ามาเลยค่ะคุณพี่ค่ะในวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าลดแลกแจกแถมกันไปเลยทีเดียวข้างนอกเขาจะตกใจป่ะว่าใครมาขายของอะไรอยู่นี่
ประกาศโปรพิเศษปลายปี63นี้นะคะน่าจะเป็นโปรสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะสำหรับโปรยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างของเรานะคะเป็นโปรสมัคร1คอร์สนะคะคอร์สที่2ลดไปเลยทันที 50% นี่คือถ้า 50% 1คอร์สลด 50% นะคะใครก็ตามนะคะที่สนใจอยากจะเรียนก็จะเป็นช่วงที่คุ้มที่สุดที่จะตัดตวงคอร์สไว้นะคะเราก็ตั้งใจมานานแล้วว่าปีนี้เราต้องเก่งภาษาปีนี้เราจะเก่งภาษาตั้งใจมากี่ปีแล้วให้มันจบที่ปีนี้แฮชแท็กให้มันจบที่ปีนี้แฮชแท็กคุ้นๆนะมาจากไหนนะ anyway นะคะก็สำหรับโปรพิเศษของเราในปีนี้นะคะก็จะเป็นน่าจะเป็นโปรสุดท้ายของปี63แล้วเป็นโปรปลายปีนะคะก็สามารถสมัครกันได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครที่สมัครคอร์สแรกช่วงนี้เลยนะคะก็สามารถรับสิทธิ์ไปพร้อมๆกันได้เลยก็คือรับสิทธิ์ลด 50% สำหรับคอร์สที่2สมมุติว่านะเรียน English for Career Development เนาะคอร์สภาษาอังกฤษกับสำหรับการทำงานไปแล้วนะอยากเรียนในเรื่องของ pronunciation เพิ่มอยากออกเสียงให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะนะก็ใช้สิทธิ์สำหรับลด pronunciation ได้เลยเนาะก็จะได้เรียนครึ่งราคาก็จะเป็นช่วงนี้แหละที่เราสามารถก็อยากเรียนอะไรก็จะได้เรียนได้อย่างเต็มที่ในราคาที่คุ้มเนาะไม่ใช่แค่คอร์สที่2เนาะ3 4 5อยากเรียนกี่คอร์สก็ลด 50% หมดเลยในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่ลงเรียนกับเรามาแล้วนะคะไม่ว่าจะคอร์สใดก็ตามของฝรั่งอ่างม้อที่เคยผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์สมัยสุโขทัยอยุธยาใดๆนะคะก็สามารถที่จะมารับสิทธิ์ลด 50% สำหรับคอร์สใดก็ตามที่อยากจะเรียนนะคะต้นปีนี่มีพี่ๆมาเหมาครบทุกคอร์สเลยนะคะมีแฟนพันธุ์แท้ของเราเก็บไปครบหมดทุกคอร์สแล้วเรามีทั้งหมดกี่คอร์สเขาก็จะเก็บไปหมดเลยในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงตักตวงก็จะเป็นช่วงที่เรียนแล้วคุ้มที่สุดนะคะใครที่ลิงก์อะไรไว้ว่าอยากเรียนอะไรไว้เป็นคอร์สที่2ที่3นะก็สามารถมารับสิทธิ์ได้เลยนะคะยาวไปถึง31ตุลาคมนี้นะคะแต่สมัครก่อนก็ได้เรียนก่อนก็แค่นั้นเองนะคะโอเคnow ใครที่สนใจนะคะสนใจคอร์สไหนนะสามารถพิมพ์เข้ามาว่าพิมพ์มาว่าอะไรดีพิมพ์ดีไหมพิมพ์มาว่าสนใจแล้วกันเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ทั้งทุกคอร์สที่เรามีอยู่นะคะเพราะว่ามีคนสอบถามมาเยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องการคอร์สไหนก็เดี๋ยวส่งให้ทุกคอร์สเลยจะได้เอาไปดูไปพิจารณาว่าคอร์สไหนเหมาะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติไม่มั่นใจว่าเรียนอันไหนดีหรืออยากเรียนควรเรียนเลยดีไหมหรือว่าเรียนแล้วเรียนอันนี้ก่อนหรือว่าเอานี้ก่อนดีเอานี้จับคู่กับอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แอดมินของเราเป็นแอดมินที่น่ารักมากๆคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถพิมพ์สนใจมาหรือว่าทักอินบ็อกซ์มาก็ได้นะคะถ้าพิมพ์สนใจเดี๋ยวจะได้ส่งให้ในอินบ็อกซ์เลยนะคะอินบ็อกซ์ส่วนตัวมาได้เลยนะคะโอเคใครสนใจพิมพ์สนใจมาได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะเดี๋ยวแอดมินเราส่งลิงก์ให้นะคะOkay, if you like this episode of All English Chit Chat, please leave a like, share this with your friends so that they can practice listening and interacting in English as well. So together we can get over our fear of making mistakes in English, just trying to use English more confidently. Okay, if you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, ฝรั่งอ่างม้อ we also have YouTube, ฝรั่งอ่างม้อ and we also have Instagram, ฝรั่งอ่างม้อ which we teach a word a day, one vocabulary every single day. And also we have Line official account, คณะ คณะฝรั่งอ่างม้อ yeah, and we also have TikTok, ฝรั่ง underscore อ่างม้อ yeah หรือเปล่าวะจำไม่ได้เหมือนกัน Anyway, thank you so much for tuning in. I hope you gained something useful out of this to improve and advance your skills of communication further. Yeah, I'm seeing you every single week. So, okay. Thank you so much, everyone. Thank you very, very much. I really, really love having a chit chat with you. Once again, next week we are having a Q&A, so please join us. And if you have any questions, you can ask me. I will make sure to answer every single one of them. Okay. Hope you have a good night. Stay safe and always be curious. Always be passionate about learning. That way you can keep moving forward nonstop. Yeah. Okay. All right. Have a good night, everyone. Thank you very, very much. ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกัน See you next week. Bye bye.